Parang may kalog yan. Pero nga. Okay. Utek. Utek! Oh, sige. Kalog-kalog mo lang ah. Yan. Di! Ganun mo kasi oh. Ikutin. Oh. Grabe, binigyan kita. Gagi. Nakas, grabe. Hindi ako nagulat doon ah. Sige. Kabala ko dyan. Baka amoy. Well, ito na si Daisy. Yun. Awin natin yun. Pababahin si Kuya.